Chi, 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 chi.
Gloria na hinahulungan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Masuk mahita tu partangyangan Pasyon Ari Paduahon. Marende mahita sian buku ede nomor 84 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia. Amin. Kristus manau na porsuk humopop pamu, tumadikot tiruan di hamu, asa dihutok kamu bogas ni patna. Dangadong dosa diula ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna. Dang mangisay ibana dinahona isak, dang mga supi dinamanaon na porsuk, alay di pasaha do tu panguhum sitigur rohai. Haleluya martangiang mahita. Ale amanami para si roha na sumurong, debata ni hatuon nami, huingot hami do di akaari na panaunon dohot hamatian ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sude na tinaon nai. Patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon rohan nami. Asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohan nami na roai. Jala asa hupasaw tami lomo ni roham ni namanobus sami. Asa martua hami marhite siani rodi sa leleng-leleng na. Say patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak hahulungan ni roham. Amin. Yesus dosa
Dungi ditakup aka soldadu dohot iduk nasida, rodi aka naposo ni Yahudi ma Jesus jala di ihot. Jadi ditogi homa ibana jumolo tu si Hanas. Ima si matuani si Kayapas. Si tuani malim dinasa tauni. Ima si Kayapas naung mandok tu aka Yahudi. Dengganan do mate sahalak humopop bangso. Alai dihuton si Simon Petrus, doho si sean nasadanari ma Jesus. Nama si tada ado si sean nasadai doho si tua ni malimi. Alai disukun si tua ni malimi ma Jesus, taringo tu aka si sean na doho taringo tu podanai. Jadi di alusi Yesus ma ibana ni nama. Patar do hataki di hatoroban. Natotong do au mangajari nasailaon di bagasan parguruan nang di bagas corope. Parpunguan ni salut halak Yahudi. Dang adong manang aha huhatahon marsibuni. Buasa au di sukuko. Nasida naung umbege hataki. Ima sukuni. Ay di boto nasida do na huhatahoni. Dungi di dok Jesus songoni. Di pastab sada opas na jongjong di sima ibana. Huhut madidok. Songoni pangalusim tu si tua ni malimi. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok. Hajojokom mahurang. Alai anggo nahona do boasa pasta pommu au. Asa disuruh si Hanas maibana naung tinali itu si tua ni malim si Kayapas. Disido marguru aka si boto surat doho si tua ni natorop. Alai say mangihut do si Petrus madau-dau saat rodi alaman ni si tua ni malim. Laos bongok maibana tu bagasan. Lahudul tu si rabdot akan naposo marnida ujungna. Alai anggo aka si tua ni malim rodi sandok rapot godangi. Mangalului panindangion gab-gab dopak Jesus. Natuk mambait ibana marutang hosa. Alai parpudi Roma dua halak nin nama. Didok halakon. Tarbain audo mangalohai joro ni debata. Jala pa jongjongi sumurung di bagasan tolu ari. Dungi hema si tua ni malim mandok tu ibana. Dang alusamu na hinatinakon nasida dopako. Alai sahohom do anggo Jesus. Dungi dipakulungi si tua ni malimi ma ibana nina. Hupatolom maho tu debata si parngolui. Asa di pabuah ho tu hami manang natutu ho Kristus anak ni debata. Dungi didok Jesus matu ibana. Songon na didok mi natutu. Alai huduk matu hamu. Ola niom ma idau muna anak ni jolmai. Hodol di siamu ni hagogoon jala rodi atas obun ni langit. Gabe diribakon si tuan ni mali mapahean na mandok na mga leay debatado ibana. Pola luluwa dope si tidangi nunga dibege hamu pangalian nai bohado di rohamu. Dungi ni nanasida mamangalusi marhutang ho sama ibana. Jadi ditujuri nasida mabohina nadeba manupuk. Nadeba mangalisingi huhut mandok. Surirangi hami Kristus. Ise do nama munu ho. Di
alai hudul doanggo si Petrus di alamani. Jadi di dapoton sada poropuan maibana mandok. Dohot dongan ni Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do di dokma. Dang adong huboto jala dang huatusi na di dokmi. Laos luar maibana tu alaman jolo-jolo jala martahuak mamanuk. Alai marnida ibana diulai na poso boru-borui mamandok tu akan na jongjong disi. Odo sada sian nasida alai mamorso muse anggo ibana. Jadi dung sato kinari didok aka na jongjong disi mamuse mandok si Petrus. Atehe tongodo dongan nasida doho ay hala Galilea doho. Gabe dipuka si Petrus mamburahon dirina huhut manolon-nolon didokma. Dang hutada jolma na didok bunai. Dungi mamitor martahuak mamanuk padua halihon. Jadi diingot si Petrus mana didok Yesus itu ibana. Tolu halido soado hemu au andorang sombar hatahuak manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diidasi Judas Iskariot par JHI nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana dipaulak ma na 30 rupiah itu aka situa ni malim dohod tu situa ni bangsoy nin nama sala doaw. Hujehe hodo hape naso marpipot. Alai didok nasi dama. Dang rodi hamii. Hodo nasari disi. Jadi ditipal homa perak itu bagasan joroi. Lau sumurut siani laho manikot. Alai dibuat situa ni malim mahepengi ni nama. Dang jadi padomuan itu artani joro. Aitu horni mudar doi. Jadi mardos ni roha manasida manuhorsa tuladang ni padehudon. Bahen parbadaan ni halak dagang. Alani i ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion. Asa ditogion nasida ma Yesus yan jolo ni si Kayapas tu kantor. Alay sogot manogoti. Dang nabogot anggo nasida tu kantor asa unang tarsubang nasida laho mangaton paskai. Gabi ruar masilatus mandapoton nasida di dogma. Pangaluan dia do dibuat kamu dopak halakon. Dungini na nasida ma mangalusi. Out unang sibain na jahat halakon. Dang tagamon pasaton nami iba na tuho. Gabenin na silatus ma mandok nasida. Buat kamu ma ibana. Uhum hamu ma ibana marguru tu adat muna.
alai nina aka Yahudi ma mandok ibana. Dang jadi pusau nami manang ise. Jadi dialuhon nasida ma ibana nina ma. Nadapot hami doon pabalik-balikon bangso nami. Jala mangorai mangalehon guguan tu kaisari. Dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamuse kantorna di jauh ma Jesus. Didokma tu ibana. Atehe hodo raja ni Yahudi. Roma alus ni Jesus. Nasian rohamdo nadidokmi. Manang nadidokmi halak doi tuho taringot tu au. Gabe dialusi silatus ma. Ay halak Yahudi do au. Bangso mido hot akasitua ni mali mido pasahat toko tu au. Ahado na binahemmo. Jadi dialusi Jesus ma. Dang sian portibion harajauku. Dang tarbain so mangalo akka naposokku asa unang sahat au di tangani akka Yahudi. Alay dang songoni harajauki. Dungini nasilatus mamandok ibana. Asa raja doho. Jadi nina Jesus mamangalusi. Songon nadidok mi matutu. Raja doau. Ubay na tubu au jala ubay na roau tu portibion. Asa huhatidakon hasitongani. Ganup nasian hasitongani. Tanghihonon ni ido suaraku. Jadi nina silatus mamandok ibana. Ahamai hasitongani. Jadi dong didok songoni. Ruar ma ibana muse madapot aka Yahudi. Mandok tunasida dang jupang au manang dia salana. Alailam di gogohon nasida mamandok. Diguturi ibana do bangsoi. Ay mangajari do ibana di sandok tano Judea. Mamuka sian Galilea sahat rotuson. Alay umbegei silatus. Maluku ma ibana. Marang nahalak Galilea Jesus. Jadi dung diboto nasian gom-goman di si Herodes ibana. Disuruh ma ibana tu jolo ni si Herodes. Ay tongodo ibana di huta Jerusalem ujui. Marninda Jesusi si Herodes lasitutuma rohana. Ay nunga nanialelengna say naing idaon tada sian ibana si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukuton tu ibana. Alay dang dialusi Jesus ibana. Disido akas itu animalim rodi si boto surat. Jala gogo-gogo do ibana dialuhon. Ia si Herodes rap doho donganna direhei jala dileai do ibana. Disulukum mapaheya na arga tu ibana.
Lau songonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari ima marale-ale si Herodes dohot silatus. Aina marsihos donasida anggo nasay laon. Alepeamdo di palua pangumi di pestai sada halak. Tarhurung marguru tuna tinodo ninatorop. Alai adong matarhurung ujui sada parcahat nasumalin na margoar si Barrabas. Jadi dinapungui nasida, didok silatus matu nasida. Isedo dipangido kamu paluaokku si Barrabas manang Yesus natargoar Kristus do. Ay diboto do, late di rohan nasida do, ubain na dipasahat nasida ibana. Alay say disusoy akka situan ni malim rabdoho situan di bangsoi do natoropi. Asa di pangido nasida malua si Barrabas. Alay pusaon do angko Yesus. Dungi nina panguhumima mandok nasida. Ise siya na duai di pangido hamu paluaku. Jadi didok nasida ma si Barrabas. Dungi didok silatus matu nasida. Atong ahama bahenok kutu Yesus natargoar Kristus. Gabe salu nasida mandok. Parsilakom ma. Alay ninna pangumima ay ahama na jahat dibahen. Jadi lam gogo ma di pajauh-jauhon parsilakom ma. Dongeri togu silatus ma Yesus. Didok ma lising-lising. Didok ma lisingan. Jadi didandani soldadu ma sunsang duri. Bahen tupal. Diapeu mai tu uluna. Baju dap-dap ma dialiton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolona mandok. Tabi diho ale raja Yahudi. Laos si pastapi maibana. Dungi ruar mamu silatus. Didok matu akka Yahudi. Ida hamuma. Hutogi hodo ibana tu jolomuna. Asa diboto hamu. Naso adong jupang au salana. Laos ruar ma Yesus. Majungjung sungsang duri. Jala marbaju dadap. Jadi didok silatus matu nasida. Ida hamuma jolmai. Asadung di ida situa di malim dot akan apuso ibana. Di jauhon nasida ma. Parsilakon. Parsilakom ma ibana. Dungi didok silatus ma tunasida. Bawa kamu ma ibana. Pasilako kamu ma. Aidang jupang au salana. Gabe dialusi akka Yahudi ma ibana. Ninna ma marguru tu patik nami. Ikon marutang husa ibana. Ay dibahe do dirina anak ni dibata.
ubegi silatus lam ganda ma biarna. Dungi diulahi ma muse tu kantorna. Didok mah tu Yesus. Sia dia doho. Alai dang dialusi Yesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana. Dang aku pamu au makatai. Dang dibotoho. Marhuaso au paluau ko jala marhuaso pasilako ko. Jadi dialusi Yesus ma. Danga dong huasom mangago au. Out unang di leoni tuho sian kijang. Di ba ini gumodang dodosa ni pasat tonau tuho. Jadi olat ni ima dilului silatus dalan paluahon ibana. Alai manjujui ma aka Yahudi ninnado molo di paluahoon dang ale-ale ni kaisar ho. Ay na mangalo kaisar do ganup na mabain diri na gabe raja. Asa dung dibege silatus hatai dito gihon ma Jesus haruar. Laos hudul ibana diha bangsa parhumani. Na diinganan na margoar patar batu. Gabata didok anggo dihatta heber. Ima namasa di ari parhobasan di paskai. Mareak hosa, mareak hos ni ari. Dungi didok matu aka Yahudi. Ida hamuma raja muna. Alai digogonasida ma manjauhon. Padao may. Parsilakom ma ibana. Dungi didok silatus matunasida. Parsilakonokku ma raja muna. Jadi dialusi aka situani mali mima. Dang adong raja nami dukoni kaisari. Asa dung diida silatus. Naso marguna hatana. Lam gada tahe gaorna. Dibuat ma aek mamuri tanganna dijoloni natoropi huhut madok lias do ausian mudarnion hamudo nasari disi. Dungi nina sude natoropi ma marsapata tuhami dohot tu ian nakonami mamudar nai. Dungi saut ma dipalua si Barabas alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon.
Tadegema buah-buah di tengah-tengah di Wilayah Sajidon Kamis 2 April 2020. Ia buat-ni patungan Saderion 5 pertandingan pasun paduahon. Jadwal di hari pesta 5 di Jumat Agung diuruti Malulau Nabadian di hari Jumat 2 April 2020. Sekolah Minggu pukul 6 di Umum Bahasa Indonesia, pukul 10 remaja, pukul 10 umum bahasa Batak, pukul 10 umum bahasa Indonesia. Marulau Naohom 5 Jumat 3 April 2026 pukul 10.04. Paskah Naparjolo 5 di hari Minggu 5 April 2026 pukul 4 buah-buah ijuk umum dohot anak sekolah minggu bahasa Indonesia, pukul 7 umum bahasa Indonesia, pukul 10 remaja, pukul 10 umum bahasa Batak, pukul 10 walu umum bahasa Indonesia. Pasca paduahon 5 di hari Senin 6 April 2026 pukul 10 sia bahasa Batak. Di Pangidodo tu punguan kor asa patu begehon ede puji-pujian di ibadah Paskah 2. Tu aka ruas naso makatidak kon haporseaon dohot nahona RPP dang boy pasidohot di ulaon nabadia. Namangihut ruas namoding Goar Ima Situa Insinyur Epson Lumbaturuan, suami Inang Siti Madiur Boru Nababan Wek Onom. Moding hari Kamis 2 April 2026 di Patu Pado Pangapulion 5 di hari Sabtu 4 April 2026 jam 10 siang di Rumah Duka Uki. Tutup poti Minggu 5 April 2026 laos dibuat do tu gereja. Laos mangihut di Patu Pado kebaktian di Rumah Duka ima di Jumat Agung 3 April masuk pukul 8 di Rumah Duka Uki. Dohot di hari Minggu di Pasca Naparjolo 5 April 2026 jam 8 di Rumah Duka Uki. Songunima buah-buah dihita.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Horas selama pasyo madihita kamanginang. Tatangihum mahatanya debata jamita dihita di pertanyaan pasyon ima padalana si taonon na tinuhu ni Tuhatta Jesus Kristus na tartaringoti di bagasa tikyon ima marhite hata ni Tuhan Yesus na tarsurat di Lukas 22 ayat 22. Songonomma hatana ala yaudo manangya koko asa unang mitop hapor siyaumi. Jaladung mulak sogo roham pargogoy marohani akahaha anggim. Tetapi aku telah berdoa untuk engkau supaya imanmu jangan gugur, dan engkau jikalau engkau sudah insaf kuatkanlah saudara-saudaramu. Ima saha. Kurian itu hatta tabegiru nak kaning barita di barita pasyon ini di bagasan tikyon babua sahalak sia-sisian di Kristusi ima si Judas Iskariot nama jehehon Tuhan Yesus mate manikot alai di dalam kesalahan yang sama molo si Petrus disuadahu do Yesus alaya da rasul disuadahu pe Yesus nunga di do Yesusian di porla Getsemane ada orang so ditakup Yesus lalu dipersilakon babua na ditanya ku Yesusido si Petrus unang mitop hapor seaon nang pe ikos suadahonon na Yesusi nomor 8 amanginang dua hal na dipadu potuhita marhiti baritai pabua adong do sipata di leo debata tikki parasian tujolma jala adong do sipata ngasuda be tikki parasia di leo debata tujolma dinaung sudah tikki parasian badang adong be partikian lao patureho diri jakana hurang lubi alai molo na majalo tiki parasia siat Tuhani arung dope di lehon kesempatan laho paturehon akka nahurang paulihon akka nahurang uli siat tonga-tongani dirina sadiri. Iro na taida di bagasat turpu jami taon di pasyon di hari padua hono na kamangina. Adorang so disuada hosi Petrus Yesus tagad di porla Getsemane do penasida do Jesus sia dorang so ditakup ngadi do Jesus tu ibana audo manangnya koko unang mitop hapor siyaumi jaladung mulak sogo roham pargogoima rohani akka haha angging moliate mata do tu debata kamanginang molo dilehod do tu hita tiki parasian molo di leo do petu hita tiki parasia di tonga-tonga di ngulut taon jaloma mutiha na arga na parjulu na pinasahan ni debata tu hita marhiti turpu jami taon ima di bagasan hatan di Yesus tu si Petrus adorang so disuadaho si Petrus do pe Yesus di leho do tu hita tiki parasia bohado hita madok mo liate tutuhani ala dileho dope tuhita tiki parasian daksongon natu si Judas Iskarioti tidak ada waktu lagi daksongon natu si Firauni lam dipakaras debata rohana
Ujung adang-adang be peluang kesempatan lahom majalo perbuai ni pakokopon di Tuhani ima haluao. Itak nina maibana dang perjabar be di haluao na pinatupan ni Yesusi. Songon na jinalo ni si Petrus tiki parasia doho asini roha sia Tuhan Yesus. Songonido nang asini roha do tiki parasian na nilehon ni Tuhani marudok pesude jolma. Nang akan aso porsia dope. Asa dileo dirina manangihon hata taringo barita taringo tu Yesus Kristus dalam ni haluau ni. Jala patureho dirina asa makaporsiai Yesusi. Songonima nang tu si Theophilus na majalo surat barita na sinuraton ni si Lukas ima Evangelium Lukas on. Di pasaha do tu si Theophilus seorang pejabat Romawi naso hala Yahudi naso manada debata ala nga mulai majakkom makaporsay Yesus Kristus laos marhite suraton isina ima marhite hatani Yesus pabuwa na dileo do tiki parasian songonima nang tu si Theophilus dileo tiki parasian bisa menjadi penerima yang berhak majalo asini roha gabi parjabar di asini roha ni debata nabi nahinna na niulana di bagasan Kristus Yesus songonima nang tu hita purian itu hatta Ikumma perjulu madok mulyati hita tu Tuhani ala dileo do tu hita tiki parasiat dope. Ala ni hurian itu hatta dina dileo debata dope tiki parasiat tu hita songon najinalo ni si Petrus siat Tuhani riko ma naing patu paota akan adinggan maparhaseang tiki parasian na nilehon ni Tuhani dope tu hita. Denggamma niya taparhasiyang tiki parasianon na parjolo laho pahoton manang patakon hapor siyaota tutuhani dohot patuduhon hibul ni hasatiyaota mangului Tuhani. Di tiki parasianon ikon tapake may atitung dope kurang hot hapor siyaota. Atitung dope ganggu hapor siyaota taringo tu Yesus. Tiki parasiano matapake laho patuguhon lampahoto kapor siyautai lampatakon mematangkan iman kita kepada Tuhan. Jadi dihirim debatado mulung alam gejang nyan umur di jolmai gumurang dilut tiki parasiani lamtang manian hapor siyauna. Songon perbueni manggai molo ngalam liling lam malamun lam matang songon iman ya taring utu hapor siaw molo lam liling usia ni jolmai dihirim debatado ikol lam tang mahapor siaw molo dileo tiki parasia dihita kamanginang dan dibubu dope hosa hanguluata iluas dope ita marhosa asabui manyata pakai partikiani tiki parasiani laho patakko kapor siauta. Akan nagangguya dope rohana lamtang maha porsiona. Unang gabi terbalik. Na porsiahian gabi so porsia. Songoni nang taringot tuhasa teyota. Ate behado pe 30% dope kesetiaat ta mangului Tuhani di nguluta saro di tikion ilo debataro pe tiki parasia dihita kamangina la patureho derita asa tapatuduhom ma asa teota nahibul tutuhani asa teota na betul-betul tutuhani mendedikasikan diri untuk Tuhan ileo dihita tiki parasia na kamangina molo pe di pasahat tuhita asini roha marhite na manabay akka umur gajang ni umur dihita taparhasiyang may doho dinggan dinalaho majamoton
taringo tu hapor siaon dohot hasa tiota tu Tuhani. Napa duahon di nadileo dihita tiki parasian dimutihan na parjulu di turpu jamitaon si putih hota. Riko mania tiki parasiani pakiota laho margogoihon rohani akka anggita. Menguatkan hati sesama. Nomor 8 hurian itu hatta ditiki na dilehon debata tu hita tiki parasian. Dua hal ini harus kita lakukan. Tapak kematiki parasiani laho mangulahon na duaon na parjolo taringot tu dirita. Paturehon dirita na paduahon paturehon dongata. Na dua hal oma siulaon ni jolma laho maparhasiang tiki parasian na nilehon ni debata. Na nilehon ni Tuhan itu hita. Songon natinonahon ni Jesus Kristus adorang so ditakub dope ibana di porlage semane natinonahon na tu si Petrus. Molo nga mula roham sugo Petrus patugu marohani hahanggi. Molo mula roham sugut. Nomor 8 dipakai ma partikiani na nilehon ni Tuhani asing ni naho paturehon pauliho diri nabi dipakai manang tiki parasiani laho marguguihon paturehon nguluni akka hahaanggi. Nomor 8 tidak cukup hanya untuk mengevaluasi diri, tapi perlu juga berbuat untuk mendekatkan orang lain kepada Tuhan. Patugu hapur siang didongan. Dita saluhu na hurian itu hatta molo didot diso mergugui rohani akahaanggi nomor 8 molo si Petrus di dalam konteks situasi hati hai iba nama napasato berita na uli taringo tu Yesus Kristus tu dongan na sa bangso ima bangso Yahudi. Alay molo di konteks tanuaing hita songon halak na majalo tiki parasian siya Tuhani disosoido tu hita laho margugoy rohani akahahanggita ima na parjolo marhiti na mabuad dongat tu hasitongan di Tuhani na paduahon manugu dongata manadda Tuhani doho manangyakon na sida asa diboto isido na tau si haposan si haporsian nasida jala si pangasahonon nasida ang giat marhite ulaw na taulay buy nasida gabi porsia jala marhasatiaw mangihuton Tuhani dungi manugu akadongata asa patujoloho lomo ni rohani debata siyan na patujoloho pasauton lomo ni rohana sa diri asa lomo ni rohani debata ma di pasaut akadongata dang lomo-lomona. Asa pangiduan ni debatama na dipasaw akadongata. Dang pangiduan ni selerana sa diri. Ulaw non ikon ulahonot tado. Ditiki mamakke doho maparhasiang tiki parasiang. Sa ulat nari asing ni tapakke laho memperbaiki diri iko pakyot tadotong laho paturehon dongata marguguihon rohani dongata. Jadi na parjulu ba isima si perguguatan na dison molo si Petrus hahaanggi min na rupani babuidui dongan nasa bangso ima Yahudi molo nuay kita di konteks tanuay hahanggita naikon si patuguota naikon si perguguata haporsiauna bana parjulo keluarga sa diri ma hita dongata sa bagas yana kota pahuputa itu keluarga kecil baru hita laho patuguhon marguguihon dongata sa bagas taringot tu haporsiauna tu Yesus Kristus. Di bagasa konteks tema pelayanan HKBP, pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Boharu hita memakai tiki parasiani, maparhasiang tiki parasiani di leo depe hosa di hita kesadaran berpikir. Laho memakai tiki i.
mangajarhon barita nauli tutong-atongan di bagasta keluarga kecil kita. Nabuhi doi targoar nanido di son skop hahaanggi. Dungina paduahon asing ni tudong atta sabagas keluarga ta tu si solhota na paduahon. Si solhota masuk maon sa oma, sa bapa, sa marga, sa punguan, sa huria, sa hapursiaw. Baru hita bui patuguho kapursiaw ni dong atta sa ama, sa bapa, sa punguan, sa marga, sa hapursiaw. Unang gabi makarhari hapursiaw tutua Jesus marudo podongan alay patuguhom manian. Maparhasiang tiki parasianon mangulahoni ulahoni patugu rohani dongan hapursiaw ni dongan sa butuha sa bapa sa oma sa marga sa huria sa hapursiaw. Dungina patuluhon marudo pesudi dong atta jolma. Maramaranggi do hita sudi. Sesama manusia itu teh. Kita adalah sesama manusia. Baru hita bui mapatuguhon hapursiaon ya kadongat tanah asing. Unang gabi hita mudur, unang gabi hita meper di hapursiaon, alai bohado hita patuduhon tang ni hapursiauta. Nabui gabi membangun benih iman. Marudo pojol manaso porsia rupa itu Yesus. Ale mulu hita pengarego maddo aja au pe songon rego saya juga rego entah Tuhan ini ada. Ya gimana nya kalian Tuhan Yesus kalian itu masa disalibkan lemah kali Tuhan kalian. Gimana Tuhan kalian itu bisa menyelamatkan kalian? Dia aja nggak bisa selamat. Roma hita maddo. Iya ya, aku juga agak ragu juga. Kang songon ya kamanginang. Ale bohado hita bui ile debata di hita tiki parasian, dile dope di hita haipason, dile dope tiur ni pikiran di hita. Asa tapakke dui laho patoguhon rohani dong atajolma margogoihon dong atajolma anggiat boy na sida porsia tu Jesus Kristus adunggo nagabe porsia marhiti hadun jongata hurian itu hatta hola ditiki parasiano de ibu ulauta molong asal putiki parasiani dan arum biguna na kamangina. Irubana di dokon Apostol Paulus di 2 Korin ayat 2 ditiki parasiano dohohu tangihon. Jala di hari haluau dohohu urubi. Nuaing matongon tiki parasian. Nuaing ma ari haluau. Napaduahon hurian itu hata. Mutiha na arga siya turpu jamita di pasyop paduahonon ari paduahonon ima. Iko galak do, iko totong do galak hapor siauta. Sahat tu partos ni hosata. Asa dapot tita haluau ni todita. Parbui ni pakokopo ni Jesus Kristus nama morsan dosa tai. Unang mitop hapor siau ni alai ko galak do hapor siau tai. Ay molo nung mitop hapor siau tai utaga dingolu taon bolo ngamit topi dos mahita songon 5 hala paropuan naso marrohay. Ditudosan na binayan ni Jesus Kristus tudosan upama taringo tuharajaon ni debata. Pabuwa jolma na masuk tuharajaon ni debata ima nagalak palitona satu parroni pangulii. Songonido di gobarhon upama akajolma na diloa sa nobongo tuharajaw ni debata maday parbuay ni pakokopan ni Jesus diaw pinarsilangi na manuhuk uhuman lau palohod jolmay ima akajolma natutu di bagasan haporsyaon na mangulu na somitok haporsyaw. Taingot di upamay di Matius 25 di ba Jesus 5 hala paropuan na somarroha ditiki pahimaymahon iba na haroro ni Pangulyon galak dope palitunay. Alay aladang guru di rohani na pahimahon nanaing roi ujung nga dang arong miyak na mitto ma palituna. Ditiki mitto palitunon sibu may mana mga luluy miya asawa di pagalak palitunon hape ditiki mga luluy miya kima ro Pangulii. Hape na limanari di son parupuan na marrohay gala do terus palito na adong miya na terus gala palito na ditikiro Pangulii
na lima dibuang masuk tu bagas na anggo na lima nari sihu mangalului miyak lepu asabuy galak muse ape di si maparoni panguli ujung ngaholan na lima masuk tu bagas na Roma na limon na lima narion na sumarroho pengaruh nga masuk ka lagi ba nga terlebak be nung nga salpu tiki para siang ngajulo salpu itu tuk mapitui mahalus na sa bagasan halus ni panguli dakku tadda ho dang diluas masuk ka kamangina na marlapatan hurian itu hatta tudusad dui taringo tu harajaw ni dia bata pabuwa akajon manabongo sogo tu harajaw ni dia bata na madai perbuai ni pakokopon ni Jesus yan hamamatena do haheheoni ima holan akajolma na satia marhapor siyaw jalan nagala hapor siyaw na sahat rodi partos ni hosana. Jadi sutong mito hapor siyaw tay kamanginan. Si patao ludo mito hapor siyaw. Songo na digobarot tulima paropon na somarrohay. Menggambarkan bahwa iman itu bisa padam. Alani na parjulo. Ala sutulus sude akan na pinasita ni rohana. Nabuido hape hapor siyaw ni jolmay gabe mago. Ala dang sao sude na pinasita ni rohana. Gabi ang rohana madok, adang tutu arung Tuhani, ay sa martanyang duaw, adang saut na di rohaki. Odo hujalo dak saut, aku jalo dak saut, nyeru hujalo dak saut, berarti dang arung Tuhani, har maha porsyon na buidui penyebab na. Ala dang saut sudi na di rohana. Na bodo mo sa penyebab na kamanginang ala dong si taono parukilon na diadopi, jala mungkin boido ala ni hapogoson. Naboido ala niya kasi tao nonon tilahaw mabelu maposo usahana na tupur dungi marsahit sahit narang ramelum boido ala niyo nakasi tao nonon na marubang songoni na mabain gabi mito hapor siyaw na gabi mago hapor siyaw na makaporsay pa buwan na marhuwaso Tuhani ala narang melum sahit na doa ka ala ni nakanasing Jalan na boido mito hapor siyaon ala ni akka pangelailaw ni portibion. Di patuduhon matuhita hurian itu hatta kajo manolo merdatu gabi mamora, nolo merdatu saksa kageleng ujunga gabi har hapor siyota. Beh, ayaw martangyong pang lamar pugo sapia siya marminggu alla mamora atong takto hoaro Tuhani merdatu mau. Boidoi pangelailaw ni simbolis, pangelailaw ni hapor tibion. Ujung adang tu garija binaringgat siya margarija naringgat siya martangyang gabe tu dolo nama waktu na gumudang. Doho mamili-mili. Naboy di hurian itu hatta. Ale marhite turpu jami taon songonero ni Jesusi hutang yakod doho asaw ng mito hapor siyaw mi memang akka manginang. Ikon mangulu torus hapor siyaw tay di bagasan perdalaning ulut taon saat rodi partos ni ho satta asa perjabar hita di harajaon ni debata unang sangamit top amangina susah sonang jamok manyak kita di hapor syautai suatu sangamit top hapor syauta maka porsai Tuhan Yesus Kristus dohot haset yota na patuluhon hurian itu hatta jalom mana parpudi oma mutihan na patuluhon sa jami taon Molo taputihi nak kaning paddohan ni Jesusi, hutang yakod doho asaw ng mito hapor siyaw mo. Ternyata mito manangdang hapor siyaw ni Jolma tergantung tu debata. Tergantung tu debata. Bohado koneksita tu debata tergantung tu sido hapor siyaw ta. Ay molo denggado debata manupahi nguluta ramotan na do hapor siyaw ta. Dengga debata olo manupay nguluta ala dengga do hita marurupo debata. Nomor lapatan hurian itu hatta dang guru di Jolma pertubu ni hapor siyaw ni Jolma. Dang guru di hita pertubu ni hapor siyaw ta. Dang guru di hita hok do mangolu hapor siyaw ta manang dang. Alay di debata do marhite tod di Purbadia. Jadi macalong ang doroha si pata kamanginang. Molo adong si pata ruas ni hakabibi madok dang mangulu hapor siyawku di hakabibi. Apa sa sitong na hurian itu hatta iman itu tumbuh atau tidak itu tergantung hubungan pribadi kepada Tuhan.
Bodo jolma porsea dakya ita dari gereja. Amang inang? Bodo jolma porsea dakya dari dalam gereja. Boy do? Boy. Ay nga di bigi barite. Ay siya panangihono do tubuh haporsea. Dang na alani iko masuk tu gereja. Siya panangihono do tubuh haporsea. Jadi haporsiaw ni ulaw ni debata doi hubungan ni ulaw ni debata do pajakon ni masing-masing orang. Alani hurin itu hata rikok do HP martangia kita tu debata asal nang mitop haporsiaw ta. Jesus memang do utang yakod doho unang mitop haporsiaw ni. Tod di purbadia dong. Tadda ni debata naro manggohi nguduta. Lau pahoton haporsiota. Tod di purbadia ido na patubu haporsiaon didirita. Alani riko mahita terus pasar ho dirita tu tod di tajak kom mato di makuling di rohata. Taloas mato di nasia debata mangarajai rohat ta ngulut tabi. Asa marhite-hite tod di na mangarajai ngulut taon ima na mabain boy hot galak haporsiota. Boy hot mangulu haporsiota. Saat rodi hembusan nafas yang terakhir. Ay mulu dang tod di na marguguy hop kita amanginang. Napahot to kaporsiota. Na majamot to kaporsiota. Sa tokkini do hita boy marbalik. Yado pasa di jamariti jamitaon tuhitak kamanginang. Ay budo jolma sahat rodi namatuay bana seringgad-linggad do labo-labo do makatai jalagabi pasu-pasu hatana. Alay muba mauju na hindi partos ni Hosana akka hatabura na kaluar. Anong gusto nga ni? Namarlapatan hurin itu hata maunya sampai bagaimanapun kondisi hidup kita. Naing maunang terputus koneksita tu debata unang magabi tatulak suara ni todi taluas matodi mangaraja nguduta marhitei todi matotong napasungguluhon turohata asa unang sanga mitop haporsiautai maridup Tuhan. Totong mata pasarho dirita tu debata taului ma suara ni todi mangaraja nguduta asa ibana na mga ramoti dohot na madjamoton haporsiautay sahat rodi ujung ni ulut tabi. Amen. Martangi ang mahita. Mauliati marihuali Tuhan na mga lehot tiki para siya Tuhan. Songon na nileho mo to na posom Apostol Petrus. Nakpesa nga disuada ko Tuhan. Ala dile koro petiki parasiat tu si Petrus na posomi laho padinggaton na hurang dingga paulihon akan na hurang uli dinguluna doho patuguhon rohan ya kahangina songoni matuhan dilioko tiki parasiat Tuhan pargugoy mahami Tuhan maparhasiyang tiki parasian na pinasaha mo Tuhan laho mamakeing padinggatong ulo na bibi doho patuguhon marguguyhon rohan ya kadungan nami marhaporsiaw tuho marhasatiaw tuho satu ho masuding ulo nami li Tuhan ramo ti mahami saluhu na kanahinok ko mon parmahani hami sudya kabiru-biru mon akan namarsahit wan ho manamadaw ni namarsitaonon ho matuhan na mga puli dumubi pinopar ni do ina namin na magkabaluhon ama nami si Tua ilu baturuan. O matuhan na mga pulurohan na siya. Alili bata Jehovah nami sa tuho madaing ng tod di nami. Ho matod din tod di purbadiyay na mga rajay ngudu nami sahat rodi partos di hosa nami. Asa parjabar hami tuhat cugut. Di hanguduan saliling ililing na pinaradim marhite pakoko mudihami. Di hamatian si taonon ng haheheon naung
pinatupang diham. Marhiti Kristus Jesus asiroha tangi humahami. Amin. Kurian itu hata taparade mapilen hamalateo tatutuhani tapele huma dibagasal las diroha huhut marede. Mahita Jongjong. Ramadok mahita di tangiang hato patay. Alea manami na di banua gicang. Sai pinarbadia magwarbo. Sai ro maharajaw mo. Sai sao malo maniroham di banua tongaon songon na di banua gicang.
Lehom matuhami sa darion hangalua siapa hari. Si sama dusa nami songop panesa nami. Di dusa ni dongan namardu sa Tuhan. Unak kami tugiho tu pangucunan. Palua mahami siapa ngaku. Ay hona puna harajawan. Doho taguguon. Rodi hasangapon sa liling-ililingna. Amen. Asini rohani Tuhatta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani de bata ama. Dohot parsaoran ni tod di porbadia ima. Nasai madongani hamu saluhuna.